Yo. Anak itiak jo anak anso dibari batali aka, lai kaciak dibari bapak namo lah gadang dibari mamak gala. Yo. Lai kaciak dibari bapak namo Daben Putra nan bapakai lah gadang dibari mamak gala, bagala Sutan Yang Basa, Mak Marajo. Yo, yo, Mak Marajo. Yo. Lorong ka diri Sutan Yang Basa, kok tinggi baru tabao nan dek dueh, kok gadang baru tabao nan dek Mak. Masuak ka dalam korong kakuang mamak, mamak Sutan Rajo manjadi urang sumando di Mak Sutan Rajo siko. Yo, yo, Mak Sutan Rajo. Yo. Datang ka diri Sutan Yang Basa, kok basuo baliau di labuah nan golong, di pasa nan rami, di tapian sumua ranah tampek mandi, di ranah tabiang ranah paninjauan. Andaklah balawan basiriah-siriahan, bapiniang-piniang gala baliau nak parmudianyo, Mak Sutan Rajo. Kok ilia bao sarangkuah dayuang, kok mudiak bao sarangkuah galah, Mak Rajo. Kok ka bukik bao samo mandaki, kok ka lurah bao samo manurun. Ayo, Mak Rajo. Yo. Kok elok latak tangan baliau, panjang baolah ka pangarek, kok sempik baolah ka pauleh. Kok elok latak muluik baliau, kok kusuak bao ka manyansai, Mak Rajo. Kok karuah bao ka mancaniah, Mak Rajo. Kok basuo baliau labuah nan golong pasa nan rami, andak dalam tapian bapinang galah baliau nak parmudian, Mak Rajo. Yo, Mak Rajo. Yo. Di lalu nan kaduo, limbak nan baliau tantang anak kamanakan kami kok tatampuah di sumua nan balarang, di padang nan bapanyangek. Kok capek kaki talangkah, kok capek tangan tajamboan, Mak Rajo. Kok anyuik tolonglah pinteh, kok luluah tolonglah salam, kok taluncua tolonglah kobuk, kok sasek tolong suruakan asak di Mak Sutan Rajo ka nan bana, Mak Rajo. Yo, yo, Mak Rajo lah. Yo. Yo, kok pasan yo ndak baturuik, Mak Rajo, kok taruah yo ndak baunian. Sakian rundiang nan sampai ka Mak Sutan Rajo. Sampai ni, Tuan Mudo. Sampai, Ambo. Artinyo tantang sambah jo panitahan, taratik milih, leleh sopan, mak pintak, indak dipulangkan ka Tuan Mudo. Yo, Mak Rajo. Inyo nan jadi bana pulo di Tuan Mudo, jikok di nan cako di ateh jauah nan lah kami jalang, mungkin nan lah kami turuik, kami sadia alek dari Luak Agam. Iyolah. Tantak ka Luak Tanah Data. Iyolah. Tingga ka dikumbalikan bakeh Tuan Marajo, silang nan bapangka, jumalah karajo nan bainjuang, ditantang marapulai, baumua baru satahun jaguang, badarah baru satampuak pinang. Iyolah. Tinggi baru dibaok diuweh, gadang baru dibaok dagiang. Kok tatampuah di sumua nan barajok, di ladang nan bapaga, lakeh babaok ka nan bana. Iko bana dari ambo, iyo baitu nan. Baitu, Mak Rajo. Sapanjang kabanaran Tuan Mudo nanti, jalan lah utang manuruik, adaik lah utang mamakai. Iyolah. Lalunyo jalan lah utang manuruik, di adaik utang mamakai, karano itu manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang. Usah dirusuah digamangi, kok ka dunia kaji nan sado itu, anyuik nak samo kito pintehi, tabanam nak samo kito salami. Kok tatampuah di sumua nan barajok, di ladang nan bapaga, lai dengan insya Allah kami baok ka ilia sarangkuah dayuang, mudiak nak samo sarantak galah. Kok elok ratak tangannyo, baoklah kurang ka manukuak, baoklah sentiang ka mamilai. Kok elok ratak lidahnyo, baoklah kusuik manyalasaikan, baoklah karuah mampajaniah. Ka lauik nak samo bajuru budi, ka darek nak samo bajuru baso, alah ka sanang ati Tuan Mudo. Sakian sambah dari ambo. Iyo, sampai. Iyolah. Di mana batagar bajai di lautan, Mak Rajo, ka murah hujan dalam rimbo, rajo wali macam galanggang, di sabuang ayam kulik putiah. Tu jo ayam sigunani lah tinggi tu, Mak Rajo. Sakali Mak suko, Mak, sakali Mak Rajo sukokan baribu ambo tarimo, harap ati ambo bukan kapalang, dikato kok lah pintak lalai ka buliah, pandak lalai ka balaku. Alhamdulillah, ambo kajawab Mak Rajo. Nah, singkek tu ka Tuan Mudo. Iyo, Mak Rajo. Inyo jikok nan cako kandak lah babari, pintak lah balakuan. Tanyo lai ka dikumbalikan bakeh Tuan Mudo. Dipai makanan lapeh, datang makanan nanti, sadia alek kami. Ibaraik nan manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, tapuak alang nan nyo bajawek, tapuak manusia nan nyo babaleh. Di nan kamanakan kami, kok tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun. Kok kurang lakeh batukuak, sentiang lakeh babilai, iko bana kumbali bakeh. Iyo, iyo, Mak Rajo. Iyolah. Arti namo bakecek Mak Rajo cako, kok alang bajawek, kok tapuak tantu babaleh. Iyo. Tantang badokonakan Mak Rajo nan siko, arti nyo tantang diri anak daro, yo, Mak Rajo. Iyo. Kok singkek mintak dibilai, kok singkek mintak dibilai, Mak Rajo, nah, Mak Rajo. Iyo, nah. Iyo, iyo, Mak Rajo. Iyo. Arti bana sabanyak rundiang Mak Rajo nan ka tangah tibo kapado ambo, arti nyo ibaraik balayia ka lautan, Mak Rajo, sakito riak jo galombang, sakasai riak mampir. Galombang baguluang jo, antah baalah kami, Mak Rajo. Kok lai untuangnyo takadia datang patunjuak dari Tuhan, tibolah angin gak tadanga mambuih awan ka udaro. Satibo awan di ateh, bagaluik di bungo kambang, babendan-bendan jo bahan baputa-puta jo ribu. Takana awan jo untuang, baliak ka bawah hanyo lai, manapuah hutan rimbo rayo, mailia ka anak sungai ka lauik tujuan namo tu. Tapi samantang ambo baitu, mananti kapa ka labuah, manunggu buyah ka muaro, atau dibao jo mufakat, bana dimintak ka nan tuo, mananti lah tibo di Mak Rajo, oleh karano adat tu, Mak Rajo. Sampai. Sampai, Bo. Iyo, tantang sambah jo panitahan, taratik jo mailih, leleh sopan, mari pintak, inyo lah pulang ka niko. Iyolah. Inyo nan jadi bana pulo di Tuan Marajo, jikok di nan cako. Ibaraik kapa tabang lah lamo tabang di udaro, di tanah alam nan sajati, iyo di ranah Minangkabau. Iyolah. Dipandang ilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, dipandang ka ujuang sayok, tampak lah kawek jo tuangan, dipandang ka ujuang badan, tampak lah baliang-baliang angin. Iyolah. Masin dikisok di nangkodo, Maraung-raung lalu ka udaro, etan ka awan bakajuju, iyo ka angin nan basiru. Iyolah. Satibo inyo di sanan bagaluik jo bungo kambang, babunta jo buah ranun. Babunta-bunta jo kabuik, babedan-bedan jo awan, takana kapa jo untuangnyo, suruik ka tanah malah dahulu. Iyolah. Manjalang sayok ka dilipek, tingga sanang masin dek ulu. Dek jauah ka ambo jalang, dek ampia ka ambo turuik, nak pitua tamajo tantang nantun, iyo pitua nantun. Iyolah. Sapanjang kabanaran tamurun nantun, jalan lah utang manuruik, adaik lah utang mamakai. Iyolah. Karano jalan lah utang manuruik, di adaik lah utang mamakai, lah suri nan batanun, jalan tabantang nan baturuik, adaik lamo pusako usang, pusako baiak di Ronggori. Iyolah. Ukuran cupak usali, isinyo gantang nan tatagah, ka taluak timbunan ombak, ka pasia timbunan badai. Ombak padabua ka nan dalam, riak lah ka nan tanang, barih takanak dek pangulu, adaik bapakai di nan rapek, balalu di tamurun tantang ambo, sakian sambah. Ambo balalu, Mak Jo. Lalu. Baiak. Ah, Mak Jo. Yo. Kambali urang bodoh, Mak Jo. Yalah. Di mano sakah nan tiang galungi, jirak sarumpun jo limpato, bamainlah ka dengan budi, sudah nak jo pusako, Mak Jo. Yo. Di baliak manggurai taji, salah pandang paragian pituah ini, Mak Jo. Pagat padan muko wadah pati, jadi bakarang mamuliakan, dimuliakan ini, Mak Jo. Layar kampilang ka hajarat, taus manuju bandar siang, sambah manyambah tiang layia, badai manyapuan korong basa. Ditiup angin timur matang, cameh ati jo umua. Janjang lah samo kito tingkek, banu lah samo kito lapok, Mak Jo. Liak di ari nan cako, kok pihak nan dari ambo bakato baiyo, bajalan mamolah kapado baliau niniak nan jo mamak. Di padang pamintaan di Mak Jo cako, dalam pado diri anak daro kok singkek mintak buleh kok. Den kato macam mintak bilai. Yo. Di pihak di kami nan tarang, dan pihak di adat mandatang, kapado pusako nan mananti, bak patah Mak Jo jo. Rumah gadang sambilan ruang, pamian kota Bukik Tinggi, dalam ranah kabun bungo, bak nyuang kiri jo kanan. Warih pusako do ka ilang, Mak Jo, anak surang jadi baduo katua kampuang di laman, Mak Jo, artinyo anak surang kamanakan satu. Kok singkek lai ka buleh, kok senteng lai ka mamilih, Mak Jo. Nah, rundiang kambali pado Mak Jo. Sampai dah, Mak Jo. Sampai, Mak. Taluak Maliku ka Malako, ka Payo Jalan ka Kinali, ka Ulu Muaro Rampitasi, dari Datuak Katumangguangan di ranah Balantai Batu di Pariangan Padang Banyak, mambagi alam kasadonyo. Iyolah. Warih nan bajawek, pusako nan dironggohi, kok anak surang jadi baduo, baduo jadi batigo, alah ka sanang ati tamarajo, iko bana kabulian, iyo baitu nah. Baitu nah, Mak Jo. Sapanjang kawanan tamurun nantun, jalan lah utang manuruik, adaik utang mamakai. Jikok di ambo nan batuntuik, nyato nan pinto tarang, iyolah kaji saganok nantun. Yo. Karano kandak lah samo buliah, pintak lah samo balaku, lai indak doh kalam dipatah, karti gulo samo ibarat ka muko tamurun. Samo artinyo, kito parhatian buek samantaro. Ah, parhatian. Ah, Mak Jo. Yo. Ah, Mak Jo, ni patah Mak Jo. Salah. Sambah tatabua kana rami, salam tajelo kana rapek, sambah kana mamain undang, baitu adat di mago. Pihak di kito nan barundiang mamakai taratik dengan sopan, basilang tangan laki ka sampiang, di tangah alim jo ulama, atau niniak mamak kito. Baliau nan gadang basa batuah, nan badaun rimbun dek adaik, nan badahan cupak jo gantang, nan babuah kito nan bana. Pihak di ari sahari nangko, Mak Jo, kok nan mukasuik iyo alah sampai, kok nan di rumah iyo alah pacah. Kok balayia tantulah manuju pulau, kok jalan manuju bateh, Mak Jo. Artinyo, kok minum tantulah baramaik sajuak, kok makan tantulah baramaik kanyang. Tikar takambang pulo lah basah, daun bapering pulo lah cabik, cawan bakarang pulo lah larak. Artinyo nan bak patah urang di Minang, iyo di alam Minangkabau. Tali sauah di Kampuang Panjang, Datuak nan Kodoh Mangkai Kampuang, jauah ari lah patang kami mamohon. Pai ka tampek masiang-masiang, karibaan badan surang-surang. Arti mano nak mintak izin turun tanggo, Mak Jo. Artinyo nak dilapeh jo ati nan suci, sato jo muko nan janiah. Ah, sakian rundiang sampai pado Mak Jo. Sampai tu, Bro. Sampai, Bro. Inyo tantang sambah jo panitahan, taratik ilmu ilih, lalai sopan, mak diutak, rundiang dipulangkan ka Tamudo. Iyolah. Inyo nan jadi bana pulo di Tamudo, jikok di nan cako, di barih nan ka tangah, barih tarantang lah bapaek, takuak tarangko lah batabang, artinyo nan mukasuik lah sampai, jama lah pacah. Iyolah. Lai di siko kan dek jauah rantau ka dijalang, ampia ka dituruik, di siko kami pai nak mupakaik tingga ka majo di parundiangan itu nan Tamudo. Baitu nah, Mak Jo. Sapanjang kawanan Tamudo nantun, jalan lah utang manuruik, di adaik utang mamakai. Iyolah. Tak ado ninyo kami silang nan pangka, jo malah karajo nan bainjuang, dek jauah rantau ka dijalang, dek ampia nan ka dituruik. Kok sio-sio bajalan malam, harimau di darek makan dagiang, buayo di lauik makan makai, siko panek di baranti, patang di malam, Tamudo. Iyo, iyo, sampai dari Mak Jo. Bilanglah. Kok itu, iyo, Mak Jo, ado pulo patah lain, sakali urang bapantun, kadang kito urang baduo matah. Indak diajak ka ditikam, indak tahu batang ka dititih. Dititih batang kok lingkia, tikam jak di lipo, jak pasir, ado ka Mak Jo, ah. Guluanglah tikarnyo talunyah, kambang ka tatang tu aso, oi, silako, oi, jo carano latak di ateh kalang ulu, Mak Jo. Siriah lah sudah kami kunyah, kok giliang lah sudah kami isok minum jo makanan lah pulo. Lapeh sajo kami dahulu, kamudian kami bamalam juo. Ah, singkek yo, kito mudo ko bapilin-pilin tak sariang, baigang-igang tak putuih, kito mudo indak manuruik patuik, nan patuik. Kandak dibari, pintak dipalakuan. Iyolah. Ndak ado kandak ka barinyo, pintak palakuannyo, jalan nan pasa kito turuik, adat nan lamo kito pakai, ikolah kandak ka barinyo, pintak kito mudo. Sampai den jo. Iyolah. Di ambo cupak ditagak nan baisi, adat tarantang nan bapakai, alah nan pasa nan biaso, Mak Juo. Lai indak di ambo nan kini, nan pintak lah buliah, kandak lah balaku, alhamdulillah sajo di ambo jawabnyo, Mak Juo. Iyo, sasamo. Arti bana kok kalam kito, kok karateh lah patuik kito guluang, kok kalam lah patuik kito patah, lah patuik bana kito patah, Mak Juo. Iyo, sasamo. Adik, di Sibiru memang rak seru, Mak Juo. Insyaallah. Assalamualaikum.